Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Pujoe khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salat beriring salam kepada junjungan geutanyoe, panghulèe tanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh, sahabat-sahabat droeneuh, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong geukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian, kata-kata ketakziman ulôn tuan wal ikram kepada seluruh gurèe-gurèe kamoe, gurèe aneuk kamoe, dari pimpinan dayah dan pimpinan balai pengajian, seluruh gurèe-gurèe kamoe. Kemudian, kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada ureueng-ureueng tuha kamoe, tokoh-tokoh kamoe dari masyarakat, dan seluruh hadirin dan hadirat, muta'allimin dan muta'allimat nyang ulôn tuan muliakan. Bak jameun nyang bacut nyoe geutanyoe ulang geuet, ileumèe nyang fardhu ain nyang wajéb tabeuet, nyang peurtama meunyangkot deungon ilmu tauhid, keudua ilmu fiqah, nyang keulhèe ilmu tasawuf. Oleh karena nyan, lé geutanyoe beugöt takeureujakan limong boh rukun Islam, nam boh rukun iman. Rukun Islam nyang peurtama, meuucab dua kalimah syahadah. Dalam dua kalimah syahadah nyan, syarat sah jih keu rukun Islam, geutanyoe baca deungon lidah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah," geutatasdik deungon até. Buet nyang tatasdik 50 boh iktikeuet nyang jikandong dalam dua kalimah syahadah. Nyang peurtama, dari sifeuet wujud sehingga mutakallim, 20 sifeuet nyang wajéb, 20 sifeuet nyang lawan jih, saboh nyang harôh. 21 iktikeuet nyang jitamong dalam asyhadu an la ilaha illallah. Watée takheun wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, Sifeuet nyang wajéb bak rasul, sadaq, amanah, tabligh, fatanah. Jadi, nyang lawan jih peuet jeuet lapan, saboh nyang harus jeuet sikureueng, sikureueng tamah peuet desya jeuet limong peuet. Oleh karena nyan, sifeuet-sifeuet nyang na bak rasul lé tanyoe wajéb taikot. Nyang peurtama, sifeuet sadaq, beuna. Mustahil nabi na meumusuléh. Nyang keudua, amanah. Mustahil nabi na meukhianat. Nyang keulhèe, menyampaikan peue nyang ka geupeutrok lé Allah. Mustahil nabi na neusom ileumèe. Nyang keupeuet, fatanah, pintar nabi, carông, cerdik, jenius. 23 thôn neuba ajaran lé rasul, tangoe óh 15 boh abad nyoe hana peudat. Bila geutanyoe cok sifeuet-sifeuet rasul, di dunia jeuet keu ureueng keuhormat, akhirat geubri syeuruga. Sifeuet sadaq nyang na bak rasul, lé geutanyoe umat wajéb taikot. Nabi mustahil na meumusuléh. Di antara laén, adik-adik, geutanyoe bila geutanyoe sifeuet beuna tacok, lidah nyan beureukat, umu beureukat. Di antara laén, sidroe aulia Allah Syekh Abdul Qadir Jailani. Droeneuh nyan aneuk yatim. Salah roh geumu'u uroe Arafah. Digisa leumo ikot, lalu cit ka leumo. Mari droeneuh lagèe leumo cit hana teupeu uroe Arafah nyan. Ya, jadi Syekh Abdul Qadir Jailani, "Murumoh mak, lôn malèe that droeneuh mak." Mulai, lôn malèe leumo. Ai, lôn leumo, lôn jak beuet mak. Syekh Abdul Qadir Jailani, leumo nyoe jeuet. Lôn malèe, di tanyoe ureueng thôn hana jeuet, hana malèe. Nah, keuneuk lôn peugah, beutôi keu ulama, hana merasa lôn malèe. Syekh Abdul Qadir, lôn malèe. Ya. Meunyoe nyan, nyang amanah lé mak. Meunyoe nyan sifeuet Nabi hantom musleh, sifeuet beuna. Nyoe lôn bi modal bak kah, tajak beuet lagèe ka peugah, ka jeuet. Tapi nyang paleng gata hai musleh, Nabi hantom musleh, sifeuet sadaq nyang paleng. Nah, meunyoe nyan, karena droeneuh nyan aneuk yatim, iboh méuh nyang péng nyan jicok bak dalam bèk óh gét lé. Beuna lah péng ngon mak nyang teubalek ngon droeneuh nyan yatim. Neujak ngon saudagar atau tuki-tuki jak ba barang perniagaan. Watèe trok di teungoh jalan, di perampok, Meunyoe na ureueng jak 100, ngaji 200. Ureueng teuga-teuga, habéh rampok harta ureueng nyang cukup kaya-kaya, geujak ngon kuda, ngon kuda. Habéh cok péng, habéh cok barang. Watèe nyan, Syekh Abdul Qadir Jailani droeneuh mantong guru. Nyang keuh tanyoe na sekitar 10 atau 7 thôn. Hai ka na péng ka keunoe. Oh, na, ka keunoe. Banyak-banyak meujeuet. Hai, nyan jadi lôn, amanah mak lôn hak meujeuet, tapi hana meujeuet. Beutôi lôn ucap nyan. Dah gob sulit. Dah bagi yang ka ucap lé mak. Nyan. Beutôi lôn sulit. Nabi hana sulit, amanah mak hana sulit. Kita tu terlampau dah balon. Dia nyoe mak sulit, kata Nabi hana sulit. Bagi kamoe nyang dia sadar. Ya Allah, berkat Syekh Abdul Qadir Jailani hana sulit, sadar dan kok yang. Meunyoe kan hai kamoe meutobat, malée meutobat dan teumalée meutobat. Kamoe ka salah kata. Pulang lagi. Pulang di bapaknya, pulang aja pergi di tu. Nyan bak saboh lidah hana meusulet, seulamat hana tueng droe ureueng. Sadar lam kok nyan, jeuet sadar ya Allah. Pulang, dan jeuet, cuma meulihat pulang di dunia nyan, ngon jasa nyan, dah hana geuleueh tunjuk dari rumah kita saboh. Ngon beureukat aneuk nyoe, ngon tanyoe ka hana lé musibah. Dan sifat Rasulullah sabar. Nah, bèk di tanyoe na peureulèe beureukat dunia dan akhirat, bèk meusulet. Nah, na keuhebatan Syekh Abdul Qadir Jailani nyan, Untuk pemiak uap hana sulit lidah nyan. Salah saboh khariqul adat geujok lé Allah keu Syekh Abdul Qadir Jailani, kheun lé awak kafé, Nabi kamoe ka jeuet udép ureueng maté. Nabi lôn ka jeuet. Bukan. Dan cit nyoe pemuda nyang muka nyang boleh udép. Namun, insya Allah, pada jalan baik. Karena nyang hak hana neupeugah, karena beukèk lagi. Nyan. Meuizin lé Allah karena bèk jak beukèk Nabi. Ya. Meunurot awaknyan ka Islam nyan. Meunurot umat nyan duek dalam dunia. Ya. Jadi, salah saboh khariqul adat nyan kan. Nyan, pakon geutanyoe reuloh lam dunia, nyang keuh wab ka meusulet, tiep bala nyang Allah, wab sulet nyoe. Ya, karena lidah nyoe doa, meunyoe geutanyoe le lam sulet, Nyan lagèe sulet nyan tu, tapi nyoe teungoh hana sulet. Nyan, dunia akhirat hana geubri susah. Jeuet lé tanyoe sifeuet tanyoe bèk galak peugah susah. Galak peugah bak ureueng lôn seunaja seudeurhana. Seudeurhana. Nyang lé tanyoe hantom tapeugah susah, han susah. Ya. Nyang keudua, sifeuet Nabi amanah. Nabi hana beukhianat. amanah Nabi. Nyan di tanyoe wajéb tacok sifeuet Nabi. Toh sifeuet Nabi? Di alam zahir, taulang lom. Watée jeuet lé Adam, sidroe droe nyan ubena manusia nyang trôn keunoe u bumoe, geupasoe lam rueng Nabiullah Adam. Kemudian, Allah Taala geupeubiet lam rueng Nabiullah Adam, bina manusia nyang ka trôn lam bumoe walaupun jinoe gohlom lahé, karena jaweueb awai that ka lheueh geupeugah lé Allah dari Nur Muhammad, dari Nur Rasulullah. Jadi, dudoe barô beutôi tuboh, bina manusia nyang akan trôn lam bumoe geupasoe lam rueng Nabiullah Adam, teumasok Nur Rasulullah. Kemudian, geuteubiet bak geutanyoe dalam rueng Nabiullah Adam, geuteubiet lagée udeb jinoe. Rukun iman na nam, di antara rukun iman nyang nam, wajéb patéh nyang kalam Allah, yakni Al-Quran. Geuceurita lé Allah, "Wa idh akhadha rabbuka min bani Adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ila." Ubena manusia nyang ka geupasoe lam rueng Nabiullah Adam nyang udeb lagée udeb jinoe. Geupeusaksi lé Allah, "Alastu birabbikum?" Hai hana lôn takui lôn sibagai Po teuh? Seuôt ubena manusia nyang udeb lagée udeb jinoe beurangkat. Qalu bala syahidna. Kamoe akui, ya Allah, Droeneuh Po kamoe. Kamoe hamba Droeneuh. Pakriban gata teuhadap lôn watée kukirém gata lam bumoe? Meujanji ngon Allah, keunoe kamoe, ya Allah, tundok dan patuh kiban nyang Droeneuh peurintah kamoe keureujakan, atawa kiban nyang Droeneuh larang kamoe tinggalkan. Nyan janji geutanyoe ngon Allah. Meunyoe meunan, Allah Taala geubri keupada geutanyoe modal jih tujoh boh anggota, supaya tateumpati lagée tameujanji ngon Allah. Geubri jaroe, geubri gaki, geubri aneuk mata, geubri geulinyueng. Nyan tujoh boh anggota nyoe amanah dari Allah. Lagée tameujanji nyan supaya sanggob tapeubuet. Meunyoe meunan, janji nyan bék tabeurkhianat. Meunyoe tabeurkhianat, meukhianat droe teuh. Geubri aneuk mata, ngon takalon kitab, takalon Quran, takalon hadis, takalon segala iktibar. Geubri jaroe, geubri gaki, jeuet keu raja makhluk geutanyoe. Jadi, Allah Taala geubri ngon geutanyoe, "Walladzina amanu wa 'amilus shalihati ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun." Bila gata lagée tameujanji ngon Lôn, tatem beuiman ngon Lôn, tatem peubuet amal nyang saleh, peue nyang Lôn peurintah takeureujakan, peue nyang Lôn han tatinggalkan. Lôn bri keu gata di alam terakhir, yaitu syurga. Nyang dalam syurga teupat nikmat-nikmat nyang udeb kekal abadan abadi. Siuroe-uroe dalam Perbandingan 1000 thon. Guna udép donya 2 menit akhirat, 1 menit akhirat, 1 menit lam syurga. Meunyoe meunan, lé geutanyoe tateupati janji nyang ka tameujanji ngon Allah, nyang ka geujok utang tujoh boh anggota. Meunyoe meunan bila tabeukhianat, soe khianat droe teuh? Allah Taala hana geukhianat geutanyoe, soe khianat droe teuh? Allah Taala dalam iktikeuet meunduek lam sikeue dan meunduek sikeue nyoe sikeue ilmu. Sama, basar. Neuteupeue peue nyang ka teupeue, alimun bizatis sudur. Neudeungoe, neukalon. Kemudian, Allah Taala Maha Adil, neusaksikan keudroe na lagée tameujanji jameun, takeureujakan. Kemudian, geukirém lom bak geutanyoe dua droe malaikat uroe dua malam, geusondéng peue nyang tapeugah, peue nyang tapeugét. Watée ka maté geutanyoe, malaikat geuh nyan habéh tugaih. Watée geuyue sangkakala teurakhier lé Israfil, teugeusét geutanyoe u mahsyar. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Ureuëng-ureuëng nyang geutanyoe taát, tateupati lagée tameujanji ngon Allah jameun, tatem seumayang, tapajoh haleue, tatinggai nyang hareuem-hareuem. Nyan uroe nyan geupuwoe surat amal nyang geusondéng lé malaikat. Jeuet droe nyoe tacok surat rot teumé. Nyang na salah geupeumaáh, karena geutanyoe na taseumayang, na tabeuet, taubah bak nyang ka salah, nyang ka salah han geuseumayang lé bak droe nyan. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi, fasawfa yad'u subura wa yasla sa'ira. Ureuëng nyang ikot peurintah Allah, didatangkan surat amal nyan deungon arah likot, wara'a dhahri. Cok surat muka-muka teutarek likot, sudah cok surat meunwir, wa yasla sa'ira, pasti tamong neuraka. Nyang ka tameujanji ngon Allah taubah. Tujoh boh anggota sibagai amanah, hana tapeubuet lagée nyang ka tameujanji tabeukhianat. Keumudian, geubaca peue nyang ka takeureujakan lam donya. Han taneuk baca, pakon malée, pakon bak buet hana malée, bak baca jinoe malée, silakan baca. Teupaksa baca. Uroe bulan lôn cok keu limong gob, uroe bulan lôn cok gob, nyan lôn cok, lôn cok péng gob. Habéh lagée nyang musu nyan, geupeudeuh gamba lagée lam TV jinoe cit, deuh gamba ho tajak, ho taba. Ya. Ban tabeukhianat bak uroe nyoe, watée geupeudeuh gamba ka meukhianat droe teuh nyan, baru tateupeue meukhianat droe watée bak tapike jinoe uroe nyoe makhluk bebas geutanyoe. Tacok atra gob, tapeungeut gob sigala-gala. Padahai Allah Taala jeuet neuteupeue keu droeneuh, neupeubeuntuk amal geutanyoe. Meunyoe göt, jeuet keu nikmat syeuruga, jeuet keu syeuruga, na hana göt, jeuet keu apui. Nyan, meunyoe meunan, tujoh boh anggota nyoe ka geujok lé Allah, nyan sibagai amanah Allah beutapeugunakan lagèe ka janji ngon Allah, bak nyang ka geuyue tapeugöt, bak nyang ka tatinggai. Tapi bila tabeurkhianat, soe meukanak droe teuh? Abéh tabaca jeuet asa dan jeuet dapat, lagèe ureueng nyang galak sulet lam donya, ureueng nyan meusulet. Ya Allah, lôn hana lôn peubuet nyoe. Nyoe malaikat nyang lôn codeng salah meuseutôt hoak. Allah Taala Maha Adil, Maha Mengetahui. Allah Taala, bukan, Allah Taala Latif, geupeukueh seuhaleuh-haleuh peukueh. Wallahu bima ta'maluna khabir. Peue nyang tapeugah geupeukueh lé Allah. Maka, bak uroe nyan, "Al-yauma nakhtimu 'ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Meututoe lé jaroe bak uroe nyan. Habéh tabaca, tapeugah hoak surat nyang geuba lé malaikat. Allah Taala Maha Adil, geupeusaksi bak anggota-anggota teuh. Meututoe jaroe, geugunci lidah. Wa tukallimuna aydihim, meututoe jaroe. Wa tasyhadu arjuluhum, jisaksi lé gaki. Wa syahida sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu yaksibun. Jisaksi lé mata, lé nibak trok keu bak keumaluan, kira uroe nyoe na salah, jitutoe uroe nyan. Nyan, tujoh boh anggota nyoe bila tabeurkhianat bak uroe nyoe, meukhianat droe. Meunyoe meunan, sifeuet nyang bak rasul amanah. Ka geujok tujoh boh anggota nyoe amanah, bèk beurkhianat. Meunan cit di bawah nyan, al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya. Al-malu wal banun, harta dan aneuk hiasan udép dunia. Amanah Allah tanggong jaweueb harta dan tanggong jaweueb aneuk. Bila tatepati lagèe ka geuyue harta nyan, tamong syeuruga. Na zakeuet, taboh zakeuet bila trok nisab. Na harta lom, tatunaikan haji dan umrah. Na leubeh lom, taboh harta nyan bak masjid, tatulông fakir miskin. Nyan keunan harta ka geuyue amanah. Meunyoe hana tapeubuet lagèe amanah nyan, wailul likulli humazatin lumazah. Allazi jama'a malan wa 'addadah. Yahsabu anna malahu akhladah. Nuraka wailun geujok lé Allah keu ureueng lumazah. Kiban ureueng lumazah, allazi jama'a malan wa 'addadah, geukeubah harta geungieng kalon-kalon. Yahsabu anna malahu akhladah, bak tasangka harta nyan kekal. Duna luwah umong geutanyoe, duna luwah sawét, duna luwah lampôh, duna nyang geujok uroe taék, meucri tuboh meunyoe dua meter hana leubeh. Na harta, tuboh dan sebagainya, duna geujok geutanyoe, hai lapéh lapan. Yoh bak tausaha, hana haleue, haleue tiep-tiep. Tapi, geupeutanggong jaweueb ureueng nyan, padahai geutanyoe harta nyan ka tinggai, tapi bak tausaha hana haleue, haleue tiep-tiep. Nyan geupeutanggong jaweueb. Ya, harta aneuk nyan amanah dari Allah. Nyang peurtama, Tujoh boh anggota nyoe ka geujok lé Allah, bèk beukhianat. Meunyoe ka khianat, peukhianat droe. Ya. Nyang keulhèe, walau sada, amanah, sifeuet Nabi, keulhèe pula tabligh. Tabligh nyan na rayeuk na beutôi. Ya. Meunyoe nyan Nabi nyang ka na ileumèe nyoe neupeutroh bak umat. Walaupun brat. Ya. Tapi kita meunyoe. Ya. Jadi, wahyu dari Allah melalui malaikat Jibril keu 124 ribèe nabi. Nyang menjadi rasul 313. Nyang wajéb tadeungoe 25. Ya. Meunyoe meunan, tabligh nyoe brat, tapi tak brat Nabi beutôi. Nabi Allah Nuh alaihi salam droeneuh nyan na umu meu-900 thôn na. Berarti kurang 1150 thôn. Dumna meuteumé umat, 900 thôn neuba agama, meuteumé ngon 80 droe, 80 droe, akhé aneuk. Nah, hebat awak-awak. 900 thôn neuba agama, meuteumé droe-droe aneuk-aneuk saboh meukat 16. Nyang ban, buleuen masa nyan, dukhat, batat, brok, meukurok, paret, meukurot-kurot, leubeh na tiga brok na masa nyan. Ya. 70 thôn ka neuba agama, neuklik Nabi Allah Nuh. Biasa, dan peugah agama jiboh keu dunia nyan, di dunia nyan, jaga hana lé dengan musik-musik. Adulah dan lé malam nyoe bacut, bacut, bacut. Tapi nyan leuka meunan. Nyang ban brat masa nyan. Kan cuca ureueng nyan ka udeb cit jinoe. Nabi na waréh ulama. Meunyoe bak Nabi, jih ban brat. Kan jih Nabi ureueng nyan ka na tinggai cucoe cit, jikheun ulama. Kan gét awak nyoe kheun, meunyoe jih jipeubuet. Jipeubuet sebenarnya. Rasulullah na lawan Abu Jahal. Abu Lahab, noni-noni beutôi na cuma cucoe cit. Ya. Nyang kheun Quran, ureueng nyang kheun keu Rasul Abu Jahal, Abu Lahab. Man jaweueb nyan dah na cucoe cit. Waréh Rasul ulama nyang teungoh ulama nyan cucoe Abu Jahal. Di kana lé, oh, nyan cucoe, ubat Abu Jahal. Ya. Meunyoe nyan bak peutimang amanah nyoe, tabligh brat. Bak rasul-rasul, nabi-nabi, tapi tak brat, tetap neupeutroh. Tetap neupeutroh. Tapi 70 thôn ka meusabat. Geumeudoa malam, saboh malam, habéh khusyuk teuma. Wahyu lé Allah, Nuh, bèk lé kamoe. Luar biasa 70 thôn ka. Gata ka meuazan taba ukeue u lapangan. Hana lé jiiman awaknyan. Hana lé awak, hana lé. Barô tarék sinet kopi nyan. Meunyoe hana lé nyan, sawét cit-cit. Sidok bèk keuneuk. Saja nyan. Tapi lagi kata-kata beutôi-beutôi, barô kemudian tarék nyan. Ka geupeugah lé Allah hana lé jiiman, barô. Iya sinet kopi nyan. Sudah beutôi. Meusidroe hana seulamat. Jeuet lé tanyoe bèk tapeugah agama Allah. Jeuet tapeugah agama Allah, Allah teutap meukalon lé tanyoe bukti balas dunia dan akhirat. Payah kamoe singoh di akhirat. Janda teungoh ngon dua pun limong Rasulullah, Nabi Allah Lut. Nyan. Nabi Allah Lut soe peubangga utama rumoh. Saban lagèe Nabi Nuh. Nabi Nuh na ngon Sam alaihi salam, mak Kanaan, nyan peubangga Nabi Allah. Meunan cit Nabi Allah Lut. Nabi Allah Lut, peubangga Nabi Allah Lut, nyoe keuh peurumoh. Ujian Allah Taala geupeusan, hai ureueng inong, bèk na gata hai ureueng inong lagèe dua droe ureueng inong lagèe peurumoh Nabi Lut dan peurumoh Nabi Nuh. Beuna gata hai ureueng inong lagèe dua droe ureueng inong lagèe Asia dan Maryam. Na masa Nabi Lut pergaulan bebas, mau tahu. Lheueh nyan meukawen agam-agam inong ngon inong. Jeuet takalon bila nyan kana awaknyan, nyan keuh cucoe Nabi Lut. Nyan. Nyoe hana jeuet keu hana poh keu kuat. Nyan. Jadi, lanjut, awak kawen agam-agam, inong ngon inong, nyan keuh. Karena Nabi Allah Lut asai trok jamé, ka trok soe nyang geuthèe rumoh Nabi Lut. Jak keu masyarakat na jamé, na jak keunoe ju. Royok, nyan jak meukawen agam-agam. Na seudeh Nabi Lut. Ujian saboh watèe, Allah Taala geukirém padum droe malaikat phon geujak bak Nabi Allah Ibrahim. Watèe trok bak Nabi Allah Ibrahim, Nabi saleuem, neukalon lé Nabi Allah Ibrahim jamé droe nyan, meusi, aneuk kaméng atau kaméng ngon jamé. Dan putroe Sara ubena cara meumasak. Leumbut, rupanya Nabi Allah Ibrahim teungoh geutanyoe ka hana ngon droe, watèe geuyue, ya, hana meugrak jaroe geuh nyan padum droe. Sara pih jiôh geutanyoe, "Kamoe abu, cukup ubena peungalaman lôn masak uroe, ka hana geutanyoe." Nabi Allah Ibrahim meurasa meupeugah, "Kon hai kamoe pajoh, kamoe kon lôn pajoh makanan malaikat kamoe." Allah Taala meukirém kamoe bak droeneuh Nabi Allah Khalil. Geubri lé Allah keu droeneuh Ishak, geulakab Ishak nyan. Sara geupeugah, "Kon na lôn ka tuha. Mungkin na ka mundur nyan, ka tuha, umur 998 thôn. Nabi Allah Ibrahim mungkin na ka tuha. Neukheun lé malaikat, "Ata'jabuna min amrillah, hai putroe Sarah, keuluwarga rahmat Allah," gata, peuaji teungku Allah. Ya. Kemudian, dan dari bulan, nyoe kamoe lakée izin. Meujak ngon droe Nabi Lut. Meujak lumpoe ngon droe nyan. Kheun Nabi Allah Ibrahim, nyan hinan Nabi Allah Lut, aneuk pungo nyan. Kamoe jaga ureueng deungon hana masalah. Nyang meumasalah ureueng hana iman. Ya, watée duek deungon di rumoh Nabi Lut, watée kalon tamu lagak-lagak, jak peugah nibak ureueng ka ramé di rumoh dan lom nyan. Nabi Lut neukheun, "Bèk tabiya-biya, bèk tapeunalèe lôn. Meukawen ngon umat dari Sidon mantong." Hana peureulèe tanyoe gata droe. Kamoe bukan nyan nyang peureulèe, nyan jamé, ka beutôi na peunjok kamoe. Seudik gundah Nabi Allah Lut. Meunyoe meunan, ka troh seudeh nyan neukheun lé malaikat, "Bèk gundah, kamoe neukirém lé Allah untuk jak bela droeneuh, jinoe siat teuk eunteuk malam beurangkat, ka sulus, ya, adakala ka teuk malam baru beurangkat." Bina ureueng beriman, karena na kecuali peurumoh dan droe. Nyang laén, ureueng hana iman deungon meubala. Nabi Allah Lut peusiap laju, duit, droeneuh, aneuk neuh, aneuk gadis, dan ureueng beriman hana haba. Jeuet teukalon na, nyan kata nyan, nyan cucoe awak Nabi Lut nyan. Ka meulikat-likat nyan agam, ka agam, ka imam nyan, nyan cucoe awak jih. Ya. Tapi, lé tanyoe hati-hati, meunyoe lôn tabimbéng lôn nyan, rheh lagèe meuntông nyoe tanyoe lagèe meuntông Nabi Lut. Jadi, lé droe deungon muda dan masyarakat, bèk biar masyarakat nyan bèk deungon bala tanyoe. Deungon bala meuntông ngon Nabi Lut, Entah tajak jeuet laôt maté, kamoe na meujak laôt maté nyan. Dia masih na beutôi. Negara Yordan siblah, Yahudi nyang Palestin siblah. Jadi, nyan meukob nanggroe nyan lé Nabi Lut, nyan nanggroe nyan lé malaikat, lé Jibril, jeuet laôt maté. Keujeuet lagèe nyan, na peureulèe bèk troh bala nyan meukob nanggroe, nyan bèk biar ureueng nyan. Hamba ramé-ramé. Berbeda ngon kafé, hana ka teupeue deungon droe Islam. Sabab meunyoe ka teupeue, jangan bala. Lihat lé geutanyoe, masyarakat beuna keusadaran. Igoe jikirém jala-jala mungkin lagèe kai marit awai dan keunoe maté peubuet dunia musyawarah. Ureueng jijaweueb itu, beujeuet di Nasrani tes nyoe Aceh di Mangkuk. Hana berhasil. Tapi lé awaknyan hana tuwoe, hana tuwoe tu. Meunyoe nyan, nanggroe-nanggroe Islam mudah bebas ngon adat-adat nyan, nyang that keunan bala. Jeuet kata lôn tu, dikeue lé ureueng nyang tu. Óh ka kalon dara dilée, duek di gurée manyum umpang, duek di kama manyum umpang. Óh ka kalon dara jinoe, duek di ramoe laôt agam. Nyan duek di gurée. Óh ka kalon dara dilée, duek di gurée lam kama manyum umpang. Ladôm neujak udeb u dayah, deungon Allah neujak mita. Nah, ladôm neujak u dayah. Óh ka kalon dara jinoe, duek di ramoe laôt agam. Nyan kulit ureuëng kulit. Nyan jinoe ka laén kamoe kan. Óh ka kalon dara jinoe, buet bak kaki inong agam. Surat-surat ladôm teutôp, ladôm HP, surat-surat teungoh malam. Nyan buku adé hai hana jalan jaroe Yahudi ka jaroe mata. Nasrani ka jeuet, ka jaroe beujeuet Nasrani Aceh. Meujaga su. Nyang gadôh dua nyoe. Ka biar mada. Aneuk muda panglima dulu. Boh ata droe cok ata gob. Koh luweue nyan ata Yahudi, ata Nasrani, ata aneuk dayah, ata Islam, kita Islam bèk cok ata Yahudi nyan. Bèk ngon hai aneuk muda, hai aneuk dara, hai aneuk gadis. Meunyoe ka tanyoe jeuet peuduek teuka. Dalam cara berhayun, cara meunyoe. Maka silakan, bèk jak-jak duek lagèe buet Yahudi, tempat-tempat awai, jangan bak kafe, ngagam, kadang-kadang. Asal kena silakan, jok lam kamar, dan jok lam kamar, kuat, kuat salah. Kan hanya kadang-kadang, hanya apa, tapi, dia hanya bergaul dengan Hana jeuet keu tanyoe bak lahé dalam padahai tu. Meunyoe na, taulang lom, sifeuet Nabi, sifeuet nyang keulhèe nyoe, neupeugah Nabi, "Al-ulama warasatul anbiya." Ulama nyoe waris para nabi. Menyatakan oleh Allah, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Hanya saja nyang na biet takot keu Allah nibak hamba Allah, ulama. Dalam program rasul-rasul dan nabi-nabi, nyan rancangan neucok lé Rasulullah. Di antara laén, raja donya peuet. Raja donya peuet. Nyang mukmin, Nabiullah Sulaiman ngon Zulkarnaini. Nyang kafé, Namrud ngon Bukhtanasar. Zulkarnaini neuraum donya mengikuti sebab-sebab. Tuh saboh nanggroe. Qalu ya Dzalqarnaini inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ard. Hai Zulkarnaini, nanggroe kamoe na saboh peunyakét Ya'juj wa Ma'juj, peue nyang geutanyoe peugöt, boh tanaman, sigala-gala jih hana hanjeuet tamudeb. Ék na jalan meubenteng antara kamoe ngon Ya'juj wa Ma'juj. Ék na jalan. Kheun Zulkarnaini, "Insya Allah, Meunyoe kana padum ongkos jih?" Geujaweueb lé Zulkarnain, "Malée lôn ngon Allah lôn cok ongkos." Ya, meunyoe nyan, sehingga meunyoe jeuet membantu lôn, neuba beusoe, neuba teunaga, dan neupatéh lagée lôn laku, dan insya Allah selesai. Leubeh 80 kilo geupeugah benteng lé Zulkarnain ini selesai. Meunyoe nyan, nyoe peusabab nyan bak rasul-rasul hana cok ongkos. Nabi-nabi, rasul-rasul geupeugah agama hana cok ongkos. Kemudian, takalon dari Rasulullah hana cok ongkos, Khulafa Rasyidin hana cok. Sehingga nyang na trok bak geutanyoe ulama Aceh nyoe hana cok. Walaupun begitu dayah rayeuk, hana cok sebagai upah pat pusaka dari Zulkarnaini nyang geucok lé Rasulullah. Karena al-ulama warasatul anbiya, ulama nyoe waris nabi, nabi hana cok ongkos, nyan ulama Aceh hana cok ongkos nyang dayah Salam. Ya, jadi sifeuet Nabi tabligh. Watée neuba agama Nabi, na lakée lé upah hana. Meunyoe nyan, nyoe kheueh alhamdulillah, 15 boh abad ngon droe geutanyoe mantong na agama deungon beureukat waris Nabi. Ya, nanggroe laén, na nabi laén, habéh nabi, habéh agama. Di tanyoe nyoe Quran, 15 boh abad, meusaboh huruf hana tamah, meusaboh huruf hana kureueng. Jeuet Quran nyoe mutawatir awai teutuléh masa Khalifah Sayyidina Abu Bakar. Meunyoe hadis, teulat meutuléh, lam nyan sibuleuen Sayyidina Umar meuistikharah untuk tuléh hadis. Tapi, ia lheueh teutakot han teumoh beda Quran ngon hadis. Barô tuléh hadis, ka 60-an watée dia wafeuet Sayyidina Muawiyah, ka le that hadis palsu, nyan barô tuléh hadis, jeuet dalam hadis nyoe na sahih, hadis sahih, sahih li dzatih, sahih li ghairih, hasan li dzatih, hasan li ghairih, dan hadis dhaif. Jeuet hadis dhaif ka beuramal untuk fadail amal atau kana ihtiyat, asai bék tingkat hadis maudhu' dan makruh. Meunyoe nyan lé tanyoe, udeb nyoe geutanggong jaweueb lé Allah. Ya, mari lé tanyoe keusadaran sama-sama. Inan gob tanyoe agama dijeuet, insya Allah seulamat geutanyoe dunia dan akhirat. Sifeuet Nabi nyang keujeuet, fatanah, pintar, carông Nabi. 23 thon neuba agama, tangoe inoe, meunyoe tacok mantong lagée asli, ya, insya Allah, lé tanyoe adik-adik meuyakin beujeuet keu ulama. Tacok sifeuet Nabi, sifeuet Rasul, supaya seulamat agama nyoe. Lagée ureuëng awai ka cukup keupada geutanyoe, di tanyoe pih beutatinggai nyoe keu adik-adik ureuëng nyang likot geutanyoe. Amin ya rabbal alamin. Hormat dan, insya Allah.